Assalamu alaikum. D pʋʋsa fãa yil kɛpɩ bark tɩ rũndã a leb yaa arb daare, yaa me kiugu a rasem a tãab n daar la wotone zemsda ne sawala kiugu a rasem a piiga la tãabo. Neb nins b sẽn be rasem pɛɛla no-loeer pʋga, Wẽnna lokd noorã ne laafɩ, Wẽnna kõda yel-sõmde tɩ yaa ãndũni kiba ne moore radio a ne television Alhuda zugu me la wotone. Rẽnd nananda d kiba wa zuraado la d na n dɩka n poe ne yãmba. D wilg rãmba pipi na n tala yãmb kẽng baasɛ soolem wã tɩ beene na n mikame tɩ sul ninga b sẽn boond tɩ Association Atanasur, bãmb b rɩka zãmsg n na n taase karen-saam dãmba na yɩl n tɩ paam bãngrã n paase. D na n wa kẽnga taoore n kẽng ne yãmba n yõg warbẽ saka pʋgẽ tɩ beene na n mikame yaa waoodg na tẽngã kaane Alagi Nunkubri ad bãmb yɩ sababo tɩ Burkina Faso rãmb na n paam neemã tɩ bõe b wa n wa ne luzindi na n tõoge tɩ sã n ne nao yiib sẽn yaa bug-buga b tõoge n siga Burkina Faso kaane. D na wa kẽnga taoore tɩ sẽn yɩ sabab me tɩ d kẽng taoore na mikame tɩ syndicat rãmba lagem taab sulli b sẽn boond tɩ UAS, l'Union d'Action Syndicale la ad bãmb me tigma taaba n me wa kɩ wuu a pipi daare kiba sẽn bɩ pʋgẽ na wa rɩkame n pʋɩ ne yãmba la tɩg n baase ne zaman zemsa kiba Mali soolem wã ad MINUSMA wã nin-buiidã yikame n na n kos t'a zoe la b looge bas Mali saka Mali tẽngã pʋga. Rẽnd d pʋʋsem bee ne yãmba tɩ d kiba zura la woto a wegsga yaa sulgi la rooge loogr poore. يا محمد يا النبي صلى الله عليك ديما، يا محمد يا العربي. Télé Alhuda ya vẽnegre ya saglgo. Tõnd na pʋʋse la barka tɩ zĩ-kãngã la tõnd na n tɩ rẽ yalse n dɩk d kiba wã tõnd sõa n da taasd yãmb kiba wã zuraada n dɩk n pʋɩ n wegse tɩ paam tɩ yãmb paam kelgre. Mikame tɩ baazɛ soolem wã tɩ kɩtaki na n mikame tɩ yaa sak ninga b sẽn boond tɩ kʋsala ad beene d mabiisã na n paama bãngr paasgo n yaa karen-saam-dãmba franco araba karen-saam-dãmba paama bãngr paasgo la yaa sẽn tũ ne sul ninga b sẽn boonde Association Atanasura, bãmba n kẽ b tʋʋmã pʋga yʋʋm fãa gill kɛpɩ b yõgenda tʋʋm kãnga sẽn na yɩl n paas karen-saam-dãmba b bãngrã bãngr ninga b sẽn na n tõog n dɩk n taas karen-biisã n paas bãngrã tɩ b tõog n dɩk n taasd wa karen-biisã. Rẽnd tʋʋmdã me ad mikame tɩ yaa basɛ province wa tõnd sõ n wilg yãmba tɩ yaa bũmb b sẽn dɩk n taas franco araba karen-saam-dãmba tɩ tʋʋmdã me yaa wa d sẽn wilg yãmba n na yɩl n paas karen-sãmba bãng minim t'a tõog n dɩk n taas yãmba. Tõnd taag Abdul Rasmane Bande bãmb zĩnd beene bɩ tɩ paam vẽenemã. Tõnd sẽn yõgem tʋʋmde tũ ne sula sababu yaa tʋʋmã yɩ ka tɛka depuis tʋʋmde d talla tõgre ne école la a pɛɛ rãmba karen-biisã bab rãmb sula n sõs ne taaba la d vẽlg taaba bãmb sẽn na n rɩk kĩna ninga n yõgem ne karen-saam-dãmbã tɩ karen-biisã wilgre la tʋʋmã tõe n yɩ faa-faa wã yaa tʋʋmdã tɩ sẽn le paas tʋʋmã pʋgẽ. Yẽ la b yaa kasanam la d kasaam taas la d bool yã la d boola d kasaam bɛda tɩ b wa maan formation n wilg tõnd me sẽn paam bãngrã na n wilg kambã d sẽn na n dɩk sor ninga n me tõog n taas kamba tɩ tõnd mengã ra namse tɩ ka wa me tõnd paam bãngrã tɩ bãmb me ra namse d paam tõnd paam tʋʋmdã yõodo tɩ yiibg tʋʋmdã yaa formation madrasa karen-saam dãmba wʋsga fãa sã wa na n tʋg n kẽ tʋʋmdã wã b tʋg tɩ kẽa la woto bala formation ka be tɩ kɩtame tɩ sã n gese ka sãna mos pʋgẽ ka paam formation wa ye or tʋma fãa kẽ ka tar formation me fãa na namsa sã menga la nams kamba ka na wʋm biis ye yẽ wa n tag sõma tɩ na n leb taaba ming t'a sẽn yaa zu-leeg wʋsga d sãn maan formation wã a na n nafar fãa gilli tɩ tʋma tõnd paam yõod kɔa wẽnnaam saglo kosgo maar koɛs na n togl wala gos ne ra wɛɛngẽ wã yaa b me tõog n kẽes nugu la b tõog n kẽes sõngre tɩ d fãa yaa tẽngã kam la d zãada, d fãa yaa tẽngã kam la d wubda, d fãa yaa tẽngã kam la tɩ yɩ neere. To bãmb me ra maan tɩ dɩk tɩ ya wa zĩnd yelle wa yaa tʋma tob yell kɔa yaa ned na n tar tɩ sõng wub kambã tɩ kambã. Rag n tẽegame tɩ looge ne watba yaa participant rãmbã yaa karen-saam-dãmbã b fãa gilli tɩ yaa b wilgda b tʋlsem ne bãn-kãnga baoom-bãnga tɩ yaa sõma me tɩ ned fãa gilli fo sẽn bes tʋʋm pʋgẽ fãa bɩ tõog n paam formation rãmba t'a sõngd foom tɩ bala tʋʋm buudã fãa ratame tɩ innovede. Inspecteur dãmbã yeelame tɩ yaa bõe tɩ yaa approche pédagogique intégratrice wilgame tɩ karengã pʋgã yɛl-paal n be beene, yɛl-paal n be be tɩ wakat fãa me tɩɩmdame. Donc karen-saam-dãmb ninsbã n ka paamd b sãas n tẽ n kẽed wa formation rãmbã pʋgã. N bãngd yɛl paad nins bãmb be be wã wat n mikame tɩ ayo bãmb be poorẽ. Bãmb wat n ket n wilgd kambã yel ninsba wã, mikame tɩ gouvernement zoe n looga beene tɩ bãmb ket n be poorẽ. Bon, donc yaa tɩ la ne karen-saam wo karen-saam fãa ma école sã fondateur dãmbã tɩ b modge, aywa, tɩ gouvernement sõngdba b sã ka paam sõngd n yɩ gouvernement nengẽ tɩ b na n forme b karen-saam dãmbã bɩ bãmb mengã maan effort tɩ karen-saam dãmbã tõog n paam formation wakat la wakat fãa gilli t'a na n sõng b la pʋʋmã pʋga, a na n leb n sõnga karen-biis nins sẽn dɩgd b bãngrã tɩ formation sãn ka be. Tõnd sɩnge, tõnd wilg b lame tɩ tõnd be inspection rãmb wã menga. Wala sõsg ninga n ket tɩ tõnd gee tɩ yaa sõs kãngã ral tõnd taas bãmba. Bala tõnd n be be no, tõnd yãtame tɩ wakat ning formation ninsã sẽn na n maane goos neerã tõogã sẽn pa sekdã yĩng kɩtame tɩ n be privé rãmbẽ wã, bɩ yaa madrasa rãmbẽ wã, bɩ yaa franco arabe rãmbẽ wã, b boond-b lame tɩ b wa na formation rãmbẽ wã. La amaa b n tar sõngr ninga, teelg ninga n kɩt karen-saam-dãmbã, goos neerã karen-saam-dãmbã tɩ b tõe n yɩ bɩ a yaa zĩ-zargẽ wa tõog n paam n sõse la b na n tʋʋmdã b pa yãagd privé wã ne madrasa rãmbã zĩ-kãng ye. Wakat fãa tõnd sã wa maan wala tʋʋm bãmb n saa n boond tɩ recommandation la résolution rãmbã pʋgẽ wã, tõnd kotame tɩ goos neerã modg n paam tõogo tɩ sãn wa ya bũmb bãmb n teegd madrasa rãmbã wakat ninga ne sɛba, wakat ninga ne rɩba wɛɛngã, b modg tɩ bãngrã wɛɛngame bɩ b modg n dɩk karen-saam bãmba. N tõog n zĩnd n dee bãngrã hal tɩ naf hal wɩsgo bãngrã reegd poorẽ. Tõnd leb n kot b lame tɩ ned fãa sã n wa leba klasẽ bɩ a sɩd modg n dɩk bũmb la ninga b sẽn taasa wa, a modg n tʋm tɩ yɩɩge b sẽn wĩnga bũmb la ninga n na yɩla nafa wa paam n gubgi. Tɩ bala bãngrã tõnd sẽn na n wĩng ka wa yaa bãngr tõnd sẽn na n wĩng tɩ lagm n pʋɩ taaba la n na n tog n tall yõodo yaa tõnd sẽn na n deega lebg n kẽng klaarã n bõn tɩ tʋme. Rẽnda la a tõog n tall yõod ne tõnd kõmba tɩ kõmbã me wa yɩ beoog kõm sẽn tar yõodo. Tɩ bala tõnd tẽngã rũndã wã tõnd tara zu-loɛɛg ne wubrã yelle. Wallahi, m wa mikame tɩ formation wã m zẽ n paam bũmb ningã yaa bũmb tar nafa sõma kɔa. Wala tõnd ka mi yɛl wʋsg tõnd zẽ n paam vẽenemã pʋgẽ kɔa. Wala hal n paam bãng tɩ a yaa bũmb sẽn na yɩ nafa ne tõndo. Tõnd pʋʋsɩ la barka tɩ de ket n kẽnda ned kiba wa taoore masã d na n leb n wa waoodg na tẽngã kaane d sẽn yi bazɛɛg province loogr poore la tiki-taki na kẽnga yõg warbe saka pʋg tɩ beene na n mikame tɩ ad Alagi Abdulhamid tɩ Abdulhamid Nunkubri, Alagi Abdulhamid Nunkubri bãmb n na n yɩ sababu tɩ Burkina Faso rãmb na n paam neema tɩ bõe ad yaa lu-zĩndi la b wa n luglgi yõg warmẽ saka pʋga yɩ zaamã talata yaa mɛo kiu rasmã a yiib n daar wotone yaa waoodg na tẽngã la tõnd sẽn n gom ne yãmba lu-zĩnd kãngã me b sẽn luglga n na n yɩle tɩ b tõoge tɩ wala montɛ wã b tõog n siga n boond tɩ montage. Rẽnd sẽn sɩng ne woto Burkina Faso rãmb paama lu-zĩndi n na n sigd wala montɛ paala wotone yaa tʋmd tag Mikaila kãn-tagba bãmb n zĩndi sã ne yõg warb saka n na n yɩ sababu tɩ tõnd paam vẽenemã. A sẽn ningd taab sall n poorẽ pʋʋsda nebã fãa tɩ yaa lislaoong wʋsgo ne tʋʋmdã sẽn sɩngẽ a wakata zãagame la Wẽnnaam bʋʋme tɩ bũmb w bũmb fãa a tara raare noog sɛ tara raare noog baa fãa sɩng tʋʋmdã tara wakate tɩ tʋʋmdã noog sɛ yẽ la ra yaa tʋʋm tõndmã sẽn kɛoose n dɩk yam n sɩng tʋʋmdã raarã ka paoode la Wẽnnaam bʋʋme t'a sɛ rũnnã tɩ ad sɩd bool nebã tẽngã taoor dãmbã tɩ b wa n ges tʋʋmdã la d boolд ad baab rãmbã la d boolд ad kẽen dãmbã la d boold yapa tɩ b na n wa n seed tʋʋmdã tɩ yɩ wa rũnnã tʋʋmdã pakre la woto n sɩngda n yaa montaase n yaa montɛɛya tõnd me tʋʋmdã tõnd me sẽn n zĩig n gesa tõnd me n dɩka yam sĩni n yɩla tɩ tõnd kẽnda nasaar tẽms n gesda sĩni n yɩla tɩ tʋʋmdã tõnd sã n wo sɩnga woto bira yɩ neda yembr tʋʋm ye bɩ yɩ neb wʋsg tʋʋma. Bala nasaar tẽng tõnd sẽn daa teedã wata fo sãn tara teedã be wata ka n na n koos yaa fo fɩmbre fo me zĩ n koosd bõmb n dee ligdã sui la yẽ wã. Tõnd sẽn kɛrɛ tʋʋmdã woto wã yaa nebã fãa tʋʋmde, yaa Burkina rãmb fãa tʋʋmde. Ned wa ned sẽn wa tõog tʋʋmdã tõ a poos ka bala a tʋmdame. Wẽnnaam sẽn bota paam bũmb nini t'a me deeg n sui tɩ yɩ sõngre ne tʋʋm tõndba, yɩ sõngr ne nin-buuda, yɩ sõmbr ne pɛp la gilli tɩ tʋʋmdã woto wã ka maam yem tʋʋmde. Mama sẽn tags yam yẽ sẽn maal tɩ tʋʋmdã wa tõog n naf nin-buuda la b naas fam wã gilli la b naaf Burkina rãmb gilli. Yẽ la mam kɛrɛ tʋʋmdã woto wã tɩ yaa hal montɛɛ monta zɩɩga wala woto wã ba tõnd me dɩkra na kẽnder buudi. Wẽnnaam sãn sakɛ bɩ tõnd wa tõoge wa ne yam paalga sẽn tõog fabrique montɛɛr ka tõnd wa paam t'a yɩɩ woto tɩ tʋʋmdã wa lebg Burkina gilli. Tõnd na n paama kuta ka, tõnd na n paama kuta ka n fabrique montɛɛre, tõnd na n paama kuta ka n fabrique weefa meng kaadre, tõnd na n paama a ka pa nambã bõn-yoor ka n fabrique kɛ Burkina ka. Wa nasaar tẽng rãmb sẽn maan tɩ n paamda fãa yaa yembre la yaa tõnd yamã yaa bilfu la de tõnd me dɩkda na kẽnder buudi bilf bilfu n na n pʋgba n bãnge tõnd na maala wãn tɩ fãa tõog maala sẽn yeela tɩ naf nin-buudã fãa ka tõmd ad yembre sã n yaa tõmd yembre yĩnga tõnd kẽnd n tɩ raa teedo n wa koose la tʋʋm kãngã ka neda yembre bala wa zĩnã sẽn pak woto wã beo sã n yẽege nin-buud sẽn ta wa 60 bɩ 50 bɩ 40 na n tʋme bãmb fãa n paamd bũmb sɩngre sã n na n leba yãgra sẽn sɩngda a zãrame sã n yaa mam menga mam sɩng n na n tʋme mam sɩnga gʋʋr koosgo n koos gʋʋra n wa yi goora n sɩng fut koosgo n wa yi futã masã n ges masã n lɛɛg n kẽ montɛ yaa ra n koosa wa mik tɩ yẽnna yaa foof yembre baa fo paamã yaa foof yembre tɩ mam n gãan n gese n na kere sɛsɛt wã sẽn n yeela tɩ tõnd sã n wa paam Wẽnnaam sã n wa yɔlse bɩ yɩ nin-buudã fãa tʋʋmdã la woto tʋʋmdã a yɛla rã gʋʋra kɔɔ tõnd na sɩnga ne kut wɛd zaalga mam na n bẽda bɩ leb n sagl nebã yaasa wala kambã fo yik rũndã n dat ligd dũnna wã yaa zu-bɛɛdo fo pʋgdame la f kosd yõ wʋk sãn pʋgda la f kosd yõ wʋk Wẽnnaam sãn sakɛ paoong pa sakr ned la fo bõn paam na bilf pa bõn paam bũmb ning ba yaa bilfu bɩ pẽg wẽnna la fo yika rũnnã kiuugã tã kiuugã naase yʋʋmne n dat n yɩ ligd soaba a ka ne n zẽmse sãna beebe sɩng woto n dat n yɩ ligd soaba tɩ mom wẽedsa wẽa t'a loe a pẽ lote fo tõog yika woto yɛ tɩ fo rat n yɩ ligd soaba wa yɩ eskoro fo tõog n beebe n wa yik yɛ tɩ fo rat n yɩ ligd soaba wa yɩ zãm soaba zãm soab me ka baasde baa fo tar milliard piiga yaa zãmmo zãmmã ka na n baase mam ko dat n vẽlg n wilg zẽmsã fãa gilli tɩ b yɩ sugr dãmbã miime tɩ ligd noomame la ned fãa yɩ sugre la bao menga halal sã n paam bilf f zãfdame ra bao wosgo tɩ yaal n ka foom soe sũur yaa noogo tɩ d na n maana doosa tɩ bãmb sẽn pak woto wã tɩ Wẽnnaam kẽngd tʋʋmdã taoore la Wẽnnaam gũba n yɩ ne mosɩɩb kõbg toor-toore tʋʋmdã pʋgẽ la Wẽnnaam kell n kɩt tʋʋmdã a wom-biisi tɩ rũndã d n yas ka wã pa mi saka yoor yaa borg bɩ yaa yõg-warbe la le wilgame tɩ yaa yõg-warbe la sẽn be woto wã wilgame tɩ tõnd datame tɩ sẽn wat poorẽ bɩ ka le yaa wogd ka ye ba sãn na yɩ wogd ka bɩ ra le yɩ sak n ka ye tɩ yaa zĩnga to na leb n pake tʋʋm noorã tʋ wẽnd sakra loor poore bala Wẽnnaam tẽeg fãa gilli kota Wẽnnaam tõog na yãagb tʋʋmdã pʋga Wẽnda lebsã poorẽ ye kazalika d kãsem-dãmba d nin-kẽemba bãmb me tara zĩnsã taaba d võosd Wẽnnaam wẽna kell kẽngd b tʋʋmã gil fãa gil taoore ned woo ned sẽn tar saa sõng n dat n na n maan yõ buudu Wẽnnaam sõng b rãmba. Nde tõnd pʋʋsa y fãa yil kɛpɩ barka tɩ kiba wã a na n kell n pa Alagi Hamid non-kubri b usine pa la b sẽn paka tɩ mik tɩ tʋʋmdã sɩd yaa tʋʋm sõng n tar pãngã yĩng yaa sabab tɩ tõnd tẽngã rãmba b wẽnemda b neng n na n gese n tʋʋme minis ninga b sẽn boond ministre de l'industrie wã tɩ b sẽk b karga n na wa seede tʋʋmdã sẽn yaa soaba rẽnd ket n yaa tʋmd n taaga Mikaela Kãntagba n dɩk micro n teesba. Voilà, tõnd tʋʋma yaa ministère du développement industriel, voilà, et direction à direction des guichets uniques du commerce et de l'investissement. Voilà. Donc tout ce qui est question, il y a investissement ou investissement. Voilà, yaa tõnd no direction wã, voilà, n zɛɛd juillet kãnsa, voilà, ministère yaa industrie wã fãa, yaa industrie bɩ commerce fãa, yaa ministère n gère question kãnsa. Bon, tõnd n wa rũnnã wã, wilgame tɩ entreprise Sonoc, Sonoc Burkina, monsieur Noukoubri Amidou la promoteur, voilà, paama agrément au cours des investissements na ning mote ya usine. Voilà, donc sãn na ning mote ya usine ni gouvernement wã no kẽnd voilà, n boond tɩ agrément au cours des investissements na yɩl n ta sõma tõog n tʋm tʋʋmda. Voilà, agrément kãng la sẽn paamã la a tara cahier de charge, voilà, n wilg tɩ yãmb na n ning usine sõm n tara étape a yiibu. Pipi étape yaa yẽ sẽn na n tall teedã wã ne wã usine na teedã wa maan installation rãmbã. Voilà, donc usine na teedã sãn tall n wa maan installation wã masã, deuxième étape, étape wã kõta la étape, première étape kãngã, étape wã kõta la avantage rãmbã. Avantage yaa taux de droit de douane. Taux de droit de douane yaa 1.3, 1.6. On réduit jusqu'à 7%, 7% la sõma n kõ na yɩlem t'a paame n kẽ teedã faa faa n tʋm tʋʋmda. Yẽ la état wã accompagnement pipi wã. Voilà, n pʋgda wã masã la tõnd sẽn wa n na wa maana n boond tɩ constat de démarrage. Voilà, étape kãngã masã wilgdame tɩ équipe n be équipe a pʋgẽ, ministère du commerce na be direction des guichets uniques du commerce et de l'investissement. Voilà, bãmb la secrétariat wã, commission à secrétariat n paas ni direction du développement industriel, voilà, n paas ni brigade mobile de contrôle. Voilà, bãmb yaa ministère du commerce, ministère nambã taab n na n tʋʋmdẽ wã, direction ministère des finances, bãmb me tara direction rãmbã yi, direction générale des impôts n paas ni direction générale des douanes. Voilà, ministère kãng sã roki yaa ministère de l'environnement n tar direction sẽn boond tɩ agence nationale des évaluations environnementales. Donc structure kãnsa la commission wã yãke tɩ b na n wa maan constat de démarrage. Voilà, donc tõnd wa n gesa yibe wa tʋʋmdã sẽn yaa to-to. Voilà, tõnd gesa no-kẽndra investissement sẽn yaa to-to, investissement ta tõnd raabã sẽn data. Voilà, tõnd meng tõdg n félicita monsieur Nunkubri, tʋʋmã yaa sõma wɛɛngẽ, parce que tɩ bõe, cahier de charge a wilgdame tɩ usine sãn na n ninge a tara compartiment rãmbã sẽn sõm n respecte. Compartiment rãmbã pipi wã yaa chaîne de soudure, chaîne de soudure sã n doke n pʋgda yaa chaîne de peinture, chaîne de peinture sãn doke n pʋgda yaa chaîne de section de séchage, yẽ sãn doke yaa chaîne de montage. Donc tõnd mikame tɩ compartiment rãmbã fãa beeme le paasme magasin me beeme, magasin de stockage matière première a magasin beeme, le paasme magasin de produits finis wã beeme. Donc tõnd mikame tɩ tʋʋmdã yaa sõma, meebã me yaa sõma. Voilà, donc yaa yẽ n tall tõnd n wa yi be wa. Donc commission wã gesame tɩ en tout cas tʋʋmdã sõma, la commission a kõ a monsieur Noukoubri avis favorable n wilg t'a tõe n démarra tʋʋmda n tʋm tʋʋmda. Voilà, la juillet sẽn be me tɩ monsieur Noukoubri sõm respecte. Voilà, obligation rãmbã tõnd boona yẽ tɩ obligation rãmbã yaa emploi rãmbã sõm n créer la emploi rãmbã n ta bãmb pisi. Tõnd vérifier lame mik tɩ be wã pidsame. Investissement wã me sõm n ta 50%, tõnd vérifier lame mik tɩ lʋʋga 50% menga, sã ka wa n pa ta 100% wã meng menga, sõm n ta 100% wã menga. Voilà, donc paas ne comptabilité rãmbã wɛɛngẽ, tõnd mikame tɩ en tout cas mal bõond sẽn be la yẽ ka gɛdg tɩ, voilà, tɩ en tout cas tõnd encourage monsieur Nankoubri n kõ avis favorable, voilà, t'a paam n démarrer activité rãmbã mam n tar n na n taoog la woto. Ende tõnd pʋʋsa y fãa yil kɛpɩ barka tɩ mikame tɩ yãmb sã n da kelga d yaa minisra no-rɛɛsa la woto d kiba wã tao tɩ d wa tɩ baase. D da kõ yãmb d kiba wa zu-raadã pʋga tɩ na mikame tɩ syndicat rãmba lagem taab sull b sẽn boond tɩ UAS, Union d'Action Syndicale, la ad paama taaba n gãneg noorã yembre la b sẽn gãnega b rɩka sebre b sẽn boond tɩ plateforme n na n tɩg n taase tõnd tẽnga premier ministre. B sẽn tɩg n taasa yaa sẽn wilg yɛla bãmb me sẽn dat tɩ modg tɩ yɩ tɩ bota yita sõma bãmb syndicat rãmba yʋʋr yĩnga, bãmb tʋm-tʋmdbã yʋʋr yĩnga. Rẽ n kɩte tɩ yaa me wa QPP daare la b sẽn dɩk sã ne sebrã n tɩg n taas b sẽn boond tɩ plateforme revendicative. La pʋgẽ na mikame tɩ yaa wala yẽ-koglga kaalem la b gomda vɩɩmã yaa kãnga ra tɩ vɩɩmã yaa kẽnkẽ wã la b gomda b leb n wilgame b sebrã pʋga wala gom ra tɩ liberté d'expression gome hal tɩ yaa wala sẽn zemsda ned fãa goma a raabo la sẽm n tũud ne soabã yaa rẽnda yelle n be sɛba pʋga la yaa yɛl ka tɛka sẽn naage n ka masem tẽ sodka tɩ y paam wʋma la b rɩk n taase tõnd tẽnga premier ministre. Les syndicats autonomes et les centrales syndicales se sont une fois de plus mobilisés pour commémorer la Journée internationale du travail. À l'issue d'une marche de la Bourse du Travail au ministère en charge de la fonction publique, l'unité d'action syndicale remet au gouvernement une plateforme revendicative en 5 points. La plateforme revendicative que nous avons, le plaisir tɩ masã d na n tɩ baasa kibɛ wã ne Mali n yaa tõnd tẽ yaka tɩ beene sã ne Mali soolem wã d sẽn na n tɩ baas d kibɛ wã yaa sã n kẽede ne sũr ninga b sẽn boonde tɩ MINUSMA wã. MINUSMA wã sul sẽn be tɩ bãmb me waoonga b rat n wilgame tɩ bãmb datame tɩ wala laafɩ a tõoge n zĩnd wala Mali soolem wã yãmb sẽn get tɩ y neng taoorã la na n mikame tɩ Mali tẽngã koamba b na n wɩda sã ne sul kãnga rẽ n kɩte tɩ sul ninga n yaa dũni wã na gãan laafɩ sẽn boond tɩ ONU wã, Organisation des Nations Unies wã sẽn be Mali soolem wã sẽn get wala sulla yɛl fãa yil kɛpɩ na n paama wɩdga b na n wɩda yel-kãnga rẽnd wɩdga yaa sabab tɩ b yi n na n tõog n kose tɩ b tõog n kɩte tɩ MINUSMA wã b yi n bas sã ne Mali tẽngã wotone bala tɩ bõe bãmb tẽedame tɩ b ra waame tɩ laafɩ na zĩnd Mali la bãmb kamsg pʋga la b sẽn wõon n ges pʋga bãmb mikame tɩ MINUSMA yaa sabab tɩ bãmb sẽn da tẽed laafɩ wã a yaa sabab masã tɩ laafɩ meng pʋsẽ ka be bãmb Mali tẽngã pʋg wotone rẽ n kɩt b maan yẽ taaba sɛka b sẽn boond tɩ mitinga ad yɩ avril kiugu rasem pistã sẽn loog wotone la b sẽn tigim taaba la sul ninga b sẽn boond tɩ Yere Wolu Debout ad yaa bãmba Yere Wolu Debout sur les remparts yaa sul kãnga sẽn na n taab woto n na n kaase wala MINUSMA wã n kos tɩ b kell n kɩta yi la bas sã ne Mali soolem wã. Sãn-biisã fãa yil kɛpɩ mabisi radio ne télévision Alhuda get b la kelgd fãa yil kɛpɩ tõnd na n pʋʋse fãa yil kɛpɩ barka yãmb kelg sõnga yĩnga tɩ tõnd kiba wã paga kpelems woto rũn-kãngã daara tɩ d pʋʋsdɩ barka yãmb kelg sõnga yĩnga la yãmb sẽn yãk yam n na n ges wotone tɩ ne ning sã n wõona n na n yɩ sabab tɩ yãmb paam mam koeesa nemsel sugda yaa Alhuda Sheeko Sheikh Mohamad Ziba leb n yaa bãmb n na n zĩnd zĩig ning sẽn na n tusa t'a wa yam zagsã pʋgã n tɩ paam vẽenemã la ne ning sẽn bɛ radio wã na n mog koeesa tɩ t'a yãmba Abubakar Kɔmpɔɔre tɩ boond Abubakar maneg zʋgdo ne vie zɛba ad yaa bãmb n zĩnd beene n mog koeesa tɩ t'a yãmba ne ninga sẽn yõgna kiba wã yaa tɩ b tag Isaka Nikɛma sa põn bɩ koɛɛngã yaa mam yɛsba ka kõt noaga mam menga yʋʋra ala Abdusalam tẽndr beoogo n yãaga tõnd la pak tõndo yaa d tʋm na taaga Abdulgani Sãnfo d pʋʋsɩ la barka tɩ tõnd kiba wã ne wõn na n lebg wa hata ne Alhuda Seko Mohamad Ziba wẽna sõsg n laafɩ wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله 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 الله.